Salom senina, senina Mamre, jumpa kita mulihi i bas PA Mamre minggu enda. Ope denga siorati Pustaka Si Badia, mari ras kita ertoto. Terpuji Kam, o Tuhan, si mada kerina si nasa lit, si enggo ngaturken kegeluhen kami, gelah banci sikap kerina. Tapi dosa ras biak daging megati kal nimbak peratenNdu, e makana piah turah ate kami mesui. I bas enda Bapa mindo kal kami, i bas perkuah ateNdu, gelah kami sadar ise kin kami, ras kai dahin kami, rikutken kami ndube itepaNdu, gelah banci Bapa, doni ingan kami tading enda, tuhu-tuhu maba kemalemen ate, reh kami bas Kristus. Haleluya. Amin. Si jadi ogenta e me Kejadin 37 ayat 20 seh 28, bagenda nina, "Mari sibunuh ia, jenari siambekken maitna ku bas sada sumur si kerah enda. Sikataken kari maka ia enggo ibunuh rubia-rubia si merawa, jenari sidah me kai jadina nipina e kerina." Ibegi Ruben rencana kalak enda, e maka icubakenna nelamatken Jusup nina, "Ola sibunuh ia, siambekken saja ku bas sumur si lit i bas taneh si mesawang enda, tapi ola sisakiti ia." Maka bagenda nina, ipulahina atena Jusup janah nuruh ia mulih ku bapana. Kenca seh Jusup ku senina-seninana, isintapkenna jubah Jusup si mejile e. E maka irintakna Jusup, iambekkenna ku bas sumur si enggo kerah. Sanga ia man kerina rempet idah kalak enda sada rombongen kalak Ismael i bas perdalanen i Gilead nari ku Mesir. Unta kalak enda erbaban damar kumenen duruh si merim. Nina Juda man senina-seninana, "Kai gunana sibunuh gia seninanta ras sirahasiaken pembunuhen e? Sidayaken sajalah ia man kalak Ismael enda, alu bage la perlu sisakiti ia, lang pe seninanta sada dareh, sada daging nge ia." Payo iakap senina-seninana katana e, e maka sanga mentas perbinaga bangsa Midian e, irintak kalak enda Jusup ndarat i bas sumur ndai nari, idayakenna man kalak Ismael e ergana 20 duit pirak. Ibaba bangsa Ismael me Jusup ku Mesir. Senina, senina Mamre, adi ngerana kita ise kin Jusup, uga ndube sejarahna, seh ia jadi kalak si erkuasa i Mesir, enda lanai bo asing man banta. Tapi i bas PA Mamre enda perlu sitengeti maka lit jenda sada peristiwa si memang enggo ndekah berkecamuk i bas anak-anak Jakup, tapi enda la iperdiatekenna seh maka Jusup jadi korban i bas ketidakpedulian bapana man kerina anak-anakna si deban. Bagi ndai enggo sieteh makana senina-senina Jusup enggo berencana la mehuli. Erkiteken lit tempa ketidakadilen i bas kerina perbahanen bapana man kerina anak-anakna. Tempa-tempa Jusup anak emas, si deban e bicara bas mbal-mbalah pe erberngi-berngi, labo soal, endam si gejapken anak-anak Jakup kerinana. Tentu perbahanen si bagenda menimbulkan ketidaknyamanan, la ia senang. Seh makana Jusup dungna si mbaba suina. Adi ndai jenda siperdiateken, ya, bicara bene pe kesah Jusup labo soal man bana, aminna gia tanna erbahanca saja atena katakenna man bapana, ipan ntah pe ibunuh rubia-rubia. Tapi erkiteken denga je si rembang tengah rukur bagi Ruben, ia ersura-sura gelah banci min pulah Jusup i bas tindaken si la payo nari. Reh ka Juda, ukurina ka soal duit. Adi sidayaken dat duit kita. Enda me Juda, Juda enda me si jadi bangsa Jahudi. Juda, adi lit lah sen bicara dayaken pe senina labo soal e. Pikirin bisnis. Bagenda me kecibalna seh makana Jusup idayaken man perbinaga Ismail, e maka babana ku Mesir. Senina-senina Mamre. Rikutken kai si ilakoken anak-anak Jakup enda, tempa-tempa jenda e me lit jalan pintas. Anak-anak Jakup muat jalan pintas. La kenca kana pas, ibahanna jalan pintas, lako nehken sura-surana. Labo ukurina, uga kari ukur bapangku, apai ka enda anak buah barana, entah ndele kal kari atena nari, lanai bo soal man bana. Si penting, ya, dat duit, ya, enggo sikap. Endam pemikiren-pemikiren si erbahanca doni enda rontang. Adi iakapndu duit nari nge perayaken, soal gua akibatna, ntah mesui ate kalak, enda labo soal. Si penting mekapal gajut, kai pe banci ate lakoken, ya, tempa enda hanya kepuasen doni. Ngidah si e, biak-biak si bage kepeken sengasa genduari tetap berkembangna. Uga genduari sidah keserakahen manusia erkiteken lanai ngasup ia ngelawan ukurna, kai pe bahanina, soal uga dampakna man kalak si deban, labo soal man bana. Megati kal i bas lingkungenta pe terjadi demonstrasi erkiteken lit pembangunen pabrik si mbaru. Labo iukuri gua keresahen masyarakat sekitar. Si penting, ya, adi enggo banci je iaturken si erkuasa, bage pe enggo ka banci kerina isompel babah kalak, rakyat kecil tempa-tempa labo lit ergana. Piadungna, biak si bagenda ia merajalela seh makana erbuena turah kiniseran. Apakah lingkungen ceda ntah lang pe, lanai bo soal e. Si penting enggo banci ngalo dat duit kerina. Dalam arti, duit banci erbanca pentang pengidah kalak. Lanai bo tehsa, uga enda si mehulina, si penting isin gajutku. E maka i jenda, temanta ngatakenca terperangkap bas perbeben geluh, tapi tetap erpengarapen man Dibata guna erbahan si mehuli. Enda megati perbebenta antara kebenaren, keadilen ras kepantasen, kelayaken. E kap megati je perbeben. Nggom labo benar, labo layak, labo pantas, tapi lit ka sisi yang lain. E me materi si banci ncedaken si ndai kerina. Dage arah peristiwa Jusup ras senina-seninana, i je teridah pengelako duit, kai pe la meherga. E maka, labo kita kemamangen genduari. Pengelako duit enggo ceda tatanen si lit, ceda struktur, ceda sosial budaya, bahkan agama pe ceda. Rumah-rumah ibadah enda enggo megati isusupi orang-orang yang tidak bertanggung jawab demi mencapai kepentingannya. Tentu jem kita perlu metenget. kai pe labo terdungi alu duit. Memang duit penting, perlu kita duit, tapi labo kerina soal banci idungi alu duit. E ngatakenca makana, kebutuhen manusia erbage-bage. Kita butuh duit, butuh moralitas, butuh spiritualitas. Mbue denga kebutuhenta. Ola erkiteken bagi Juda ndai, i bas mikirken bisnis duit, kesah agina pe la meherga i bas ia. Endam si jadi perayakenta pe Mamre, gelah Mamre pe min arus ngidah si enda. Maka kebutuhenta labo hanya duit, tapi spiritualitasta pe penting enda. E makana uga kita Mamre menyikapi geluhta gelah banci reh rembakna ku Tuhan, endalah si pesikap. Janah adi kita pe erban usaha, tentu usahanta enda pe ngukuri si mehuli. I bas bimbingenta enda enggo banna contoh eko energi. Lit bana jenda empat poin. Adi lit denga sidah banci kang si tambah, tapi enda contoh bahwa i bas kita ngelakoken kai pe la banci lang iukurken kerna ramah lingkungen. Sabap lingkungen enggo seh cedana. E maka hanya arah kegiatan ramah lingkungen nari ngenca banci doni enda ipesikap, gelah tetap kita merasa nyaman menikmati pemere Tuhan i bas gedang-gedang geluhta, janah labo hanya kita saja, lit denga generasi berikutna si bakal menempati bumi ini. Uga kari doni enda adi enggo rontang, adi enggo kaco, tentu ia pe menderita. Adi bage, kita melahirkan generasi ke dalam alam penderitaan. E maka man banta senina-senina Mamre, tentu perlu kita melatih diri erlajar, gelah kita ula erbana-bana, ula egois. Perlu sipikirken aspek-aspek sosial bagi Jusup ndai. Adi kari diaken kami ia, lanai idah bapana, lanai idah bapa kami, la kilah enda latih kap menenda, ntah lah keri tangis enda. Enggo ka mate ndeharana, si Rahel. Tentu jadi pikiren-pikiren kerina. Tapi kinatana la je idah hal si bage rupana. Perban kai? Perban gegehen denga biak doni, asangken biak kiniteken si ngkuasai anak-anak Jakup paksa si. Endam tantangenta genduari pe. Adi kin lenga bo kita ngasup naluken biak kedagingenta, lalap nge siakap metahat rembak nggeluh ras Dibata. Tapi ula kita patah semangat, tetap upayaken tiap wari kita enda ndahi Tuhan arah pertotonta, gelah banci min biak-biak si la payo lanai engkuasai kita. Terpuji Tuhan, ras kita ertoto. Bujur Bapa, nginget uga kecibal Jusup si jadi korban ketidakpantasan. Tentu si enda i bas jaman enda pe biak-biak si bage reh kelekna, saja ngenca kami selaku Mamre ula min sempat terlibat i bas tindaken si bage, sabap perbahanen si bage la ngena ate Tuhan. Terpuji Kam, Bapa, reh kami bas Kristus. Haleluya. Amin.